Ano eh? Rally, ano yung mga sinilas ninyo? Pwede man yan. Sinilas nyo. Bakal talaga makulog sa bitis. Tanggalin natin yung sinilas natin. Okay. Yan. Sa malupak. Paspasan? Amok pa yung tilis na yan, oh. Nakukuha sa Palway-Luwang. Luwas na ba sa doon? Tawa tayo na patunan. Dataan. Dami bagang ano, oh. Palitan lang kami, palitan lang ng pasahero. Cat Island papuntang Birak. Tapos kami naman masakay naman kami papuntang Pandan. Yan baga, oh. Oh, hamok pa yan. Ikaw para yan, G. Oh, nakukuksi mo. Ah, si Tupulo. Ah. Oh, yan baga. As. Silis. Silis. Hugas kita, hugas. Ito. Papuntang Panda na to.